Aro patturu turu Chakma Somaj channelot. Ikkunu olode jidu mane amar dangu Ranjit Kumarottun suni pebong. Age je amare hugeye bire happon ama Changmagunore, se harone olode ekko manje comment gocche, se comment goranar harone olode ei video bo banangor. Te olode jiduttun ami hoyekkan hoda pijedi dibong. Te sitte olode ei video bo je je gom po, jadi madi mane hi hon like guri do, ar olode toma somajjere share guri do WhatsApp group-ot, Facebook-ot ok, jiguno platform-ot. So, ekko olode video bo mui hoyekkan hoda pijedi dim tattun, te duk sugor hoda ami tattun pijedi dibong aro. Mane agor dinot hitte happon hugeye, se harone olode ei video bo banangor. Te jidu mane hugeye hitte happone mane Changmagunore. Honte na, bola bole hono hissu de hena ugure no atton. Te bolandi jokke bariyon, e bolandi, bolandi ye hena ugure je happon diye tara. Akke bola bole happon noi. Ye happon noi, te goran ber dinedi docchon di. Te jigun jigun morotto peyon sigun ta bola bo bei. Ekjon duri peyon parapang, un duri no pan. Te aro morot honna honna elak, sigun guli mari mari mori oye de bola bo gorot. Te bola bore duri peyon, te deno dangore. Bola bore duri pinei tare nuon. Ene ene utane etane jebode, iye noi. Dora jebode bekkun ugure pariyon noi de. Bola bore jokkon happon nuon. Bangladesh pariyon noi di? Bangladesh pariyon noi jebode bekkun. Indi tara manuj hobar nei ar bekkun ekkore ek guri onei bek pariyon noi ugure. Ta tara ma dangor dujon de bora dai, iya, bora bor bei. E tare bora bo hena gocchon ta bei uriyon de ekka hure turo manuj bohut uriyon doi. Utane etane thebode ui se hongotte se raliyen goi mujebo hara hari gocchon do. E se hena gocchon do de thebode ui. E hulle, u hulle no san, bora, iya, hetara mara mebo, bag dinedi. Tara je sibe iyare bolandi baji une, bolandi, sak bolandi side oi happon diye. Iya, hetara mara mebo ai. Tara hi gocchon, eni ei bile, mui do no degong, baji goccho holi diye. Baj phelinei pijedi attani, pijedi attani uri bek manuj prai ole 20 jon, 30 jon hom noi. Banyon de pijedi adamme bekkun honacho berjon. Den aro mane ado onek daiyo sobi nei, hini gocchon de. Tar mane to se age mane no habon de ai? Se age no habon. Te bar dinedi iya bolandi ede ode ekdagi pijedi sobi nei, e public-kune sani hoide pijedi attani pijedi bani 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 thoidon. Te deganye don de, guru deganye de tara. Adongottun baro nei, ui, mije hoda, iyara akke majjon. Hedara more. Hedara more mari guli marinei peleyon. Ta po ekko, ta diya pujore mori olinei. Te ugun public-kun sebode deganye don, guru deganye de para bekkun. 20 jon na 30 jon, hoda hoda 30 jon hobor no obakke. Ijebe ajol hodagan olode ui mane hena gurinei obode ai o? Hena guri obode. Undi bura babi bo siyot eloni. Te aro ui hetara more mujobo hara hari hena guriyon de. E ta hena loi public-kuno adamigun mane happon de. Jade jade ui adottun baroni hola dek sora sidu ule happon de. Hi ore guri majjon, hi ore happon. Sare no mane hi hom hena guriyon de ayo. Hena guriyon de. Te se agede do ar di polla naile tin polla oye hugi dor, mane hugi happon manuj Changma. Sini ui buro guri amolo sini, sini ui do guno arong sini du oda noi sini. Sini ekkore. Ui ijebe hotte tui siyen last hugi doran obode, asa hugi doran o? Hai, sini to sakka do mui moccho. Baba. Dano diyari tinari dino gora. Diyari elo aja guri parong. Te se bara do mane iyom ijebe hena gurinei jokken happon, te Changmaune hi gocchon hijeni? Ayo ta, hissu guri nw paron. Hissu guri nw paron. Mane diyon ni ai dore. Iye de, tara bidi iya, Bolandi badi sahajjo loyon. Oh. Bolandi badi ek dagi hote adaman gire di loyon. Se bade public-kun ta bag thorinei pijedi tani, pijedi tani ibe bani don. Mui do nw degong honde ai. Tara ar dekkon sigun. Te bekkun adamottun bar oinei oide holare tura di ugure, indi agaredi ubon hon hobare holare tura di ugure happon udi. Iyore guri macchon, iyore happon. Oh. Se ijebe do Changmaunor duchan nahi na hondulor huyunor duchan? Se ijebe duchan bana borabo, iye borabo hote, tara mo mujungo hara hari, e hena hoittune tare. Ide gotte ole, ade abo hala ore loi tu darmo mato, iye dai te pare. Se ijebe duchan jo ijebe dodagi hon bulor. Dodagi aro udi ai. Undi borabo henai, aro. Te hon bulor Changmaune ake gocchon nahi na huyune ake gocchon? Huyune ake happon de. Oh, tara Changma ake habi nw paron do. Ekku habi nw paron. Na, na, duchan degonge Changmaune ake gocchon nahi na huyune ake gocchon? Ar Changmaune gocchon de edukke ai, ujle moto edukke ai. Bora dai bile tara hon bodolok hone obo, hon amolo tara babu amolo nahi, tara babu amolo do bujai ekko hui bile phone gocchon de, hui bile seni bek hobor pan, tar do sok noi, ekjone bile ole bekkune bile pan. Ei jan hena ure nw atto, duyon, duyon, duyon. Accha. Ei Bolandi badi bar oinei. Jon sadi maron, hatiyar duri duri beradon. Ekka sa bor, adon loi loi yo, huro habi han, sugor habi han. Dui sugor marile huro, huya, guru marile no dibe, guri marile han. Oh. Ei ariye hene, bora bora jabo de, se puron tara huri huri gurinei, ei jan. Henabo ugure onde. Henabo ugure onde. Tara jeda bade nun. Oh. Un ta adam yo mo sitte un, siun bile diun de, koni guri mari ani bile diun. Oh. Baba tin ser jon guri mari bile diun. Mile un do na hissu no goron mile. Te hi gocchon, mile un do na madi lama madi don, bekkun mile un lami don. Te bora lama di diyon tare. Oh. O bora bora nun. Te tor mane iye uddisse ijebe manuj mane Changma hoijon huti oyon? Na goda adam ibo? Goda adam ibo. Iya no ron. Umurin lan. A ta to se kene manuj o hobor ange bora adam manuj. Oh. Ena dijon hudubo. Ekta dine adi ara hana guri ette. Se ekku hi nang olo tara Bolandi party-r neta. Hi nang olo? O Sangmo. Se Sangmo ole bummonot, rajye mo te hi hamai jeye. Rahiye oi Sangmo. Sangmo ole hoibar diye te bora bo nang ole Sidaram. Sidaram na amar loi juddho guribar mone hole thok, juddho guribar mone no hole, iya, juddho guribar, iya, amar loi juddho no hole tai dei dok. Ekkena hoi dicchoi, rajye more bole hoyon. Ta hoi debi ana. Ami hille ebong hoye bole, Sangmo. Ami hille ebong. Juddho guribar judi mone hole base dok, ar dole male dei dok. Ami hille ebong. Ei se hodan hoi diye re bole, rajye hote do guratte hure bek pare juddho hodan. Sen hoi diye aro tare mathak magodon. Oh. Dikke aro dikke, to babe dikke huriya manuj tokke. Bichene jatte. Bichene udan de. E ruyo ruyo thik se dogo dogo lungon doi. Oh. E lungon doi yo ghor berdon doi. Jigun jigun tara adam elak. Sigun sari nw aron. Se ada bara agon de ugure deyon. Tore deyon de. Enang ghor hommo da sekke. Te sekke tui hoi bojor obe jidu? Sekke nacche, sang, siye je, diyari dan din de. Tara 10-12 bojor O dane laibo de oine. Oh. Diyari dan no, diyari ari dan aja guri dinong. Oh. Te ikkunu boyos tor hodok sole? O, ikku boyos sedo uguredi uttong prai. Oh. Ora 65 omi. Oh. Sanya omi. Changma un dusto de? He dusto mane? Sur goron de ai, sur goron bile tenga sur goron, dhan sur goron. Oh. Ejan hon de ai, ami do dusto da, sur hon de ai. Gom na hon de ai. Accha. Salen sunilong amar mane ago dinor hugiye happon bile nang sunnei, hintu do no degi. Te sette olode ami ikkunu mane ei toptoan nilor. So, juni ei video bo juni gom lagile, aro juni iyani video sebatte mone hole tomattun jadi madi channel subscribe gurinei, aro ole manjo idu share guri dinei. Te subscribe gurinei dagedi notification bell-o all-ot sibi thobatte hojoli gora or, aro eneke video loi ajil obong toma idu aro ekko video loi. Takkun suge thakko, mongole thakko, patturu turu.